Jollof rice, yu nɔ gi mi de. Yu kuk big fufu egen, yu nɔ gi yu mɔdinlɔ de. O, yu kuk jollof rice, yu nɔ gi mi de. Yu kuk big fufu egen, yu nɔ gi yu mɔdinlɔ de. O, yu kuk jollof rice, yu nɔ gi mi de. Yu kuk big fufu egen, yu nɔ gi yu mɔdinlɔ de. O, yu kuk jollof rice, yu nɔ gi mi de. Yu kuk big fufu egen, yu nɔ gi yu mɔdinlɔ de. O, yu kuk jollof rice, yu nɔ gi mi de. Yu kuk big fufu egen, yu nɔ gi yu mɔdinlɔ de. O, yu kuk jollof rice, yu nɔ gi mi de. Yu kuk big fufu egen, yu nɔ gi yu mɔdinlɔ de. O, yu kuk jollof rice, yu nɔ gi mi de. Yu kuk big fufu egen, yu nɔ gi yu mɔdinlɔ de. Yu kuk jɔlɔf rɛs, yu nɔ gi mi de. Yu kuk big fufu egen, yu nɔ gi yu mɔdɛnlɔ de. O, yu kuk jɔlɔf rɛs, yu nɔ gi mi de. Yu kuk big fufu egen, yu nɔ gi yu mɔdɛnlɔ de. O, yu kuk jɔlɔf rɛs, yu nɔ gi mi de. Yu kuk big fufu egen, yu nɔ gi yu mɔdɛnlɔ de. O, yu kuk jɔlɔf rɛs, yu nɔ gi mi de. Yu kuk big fufu egen, yu nɔ gi yu mɔdɛnlɔ de. O, yu kuk jɔlɔf rɛs, yu nɔ gi mi de. Yu kuk big fufu egen, yu nɔ gi yu mɔdɛnlɔ de. O, yu kuk jɔlɔf rɛs, yu nɔ gi mi de. Yu kuk big fufu egen, yu nɔ gi yu mɔdɛnlɔ de. O, yu kuk jɔlɔf rɛs, yu nɔ gi mi de. Yu kuk big fufu egen, yu nɔ gi yu mɔdɛnlɔ de. O, yu kuk jɔlɔf rɛs, yu nɔ gi mi de. Yu kuk big fufu egen, yu nɔ gi yu mɔdɛnlɔ de. Fambul dɛm, una kushɛ ɛn kabo. Dis na wi fɔs ɛdishɔn ɔf wi program Salon Tɔk, we de kam to una layv frɔm TDN Africa Media. Ɛn mi we de tɔk to una so, mi yon nem na Aminata Koroma, ɛn a de ya wit Amadu Esba. Amadu Esba, welcome to the program Salon Talk. Thank you very much. A gladi fɔ de na ya. Thank you, Amadu Esba. Dis na di program Salon Tɔk. Insay di program Salon Tɔk, wi gɛt fɔ de tɔk bɔt tin dɛn we de apin na Salon, tin dɛn lɛk ilɛkshɔn, kɔmyuniti stories, ɛn plɛnti plɛnti tin dɛn. Bɔt tide we na di fɔs edishɔn, wi gɛt fɔ tɔk bɔt udat go bi Dr. Samura Kamara in running mate. Wɛl, wi ripɔta dɛn du sɔm intavyu ɔn dat. Fambul dɛm, una kushɛ ɛn kabɔ. Dis na TDN Africa Media ɛn na wi program Wetin di Pipul Se. Tide wi de na strit de aks pipul dɛn dɛn opinions ɔf di flag bearers dɛm ɔf di tu major pati dɛm na Salon ɛn dɛn running mates. So tide wi de ya so wit Christian Fraser Williams. Mr. Williams, so dis na di program Wetin di Pipul Se frɔm TDN Africa Media. Wi want fɔ aks yu, wi dɔn de si kɔnvɛnshɔn dɛn ɔf both APC ɛn SLPP. So wetin yu tink ɔf di flag bearer ɛn running mate ɔf di SLPP? Wɛl, di SLPP na di ruling gɔvmɛnt. Dɛn bin dɔn gɛt flag bearer ɛn, aw yu kɔl am, di running mate. We a biliv se na in stil stand, nɔ so? Yɛs, sa. Yɛs. Wɛl, di APC naw, a min, dɛn Samura Kamara na bin di men man we dɛn bin dɔn gɛt frɔm di las tɛm we i bin stand, i nɔ bin win. Yɛs, sa. So a biliv se i bin gɛt sɔpɔt, pipul dɛn want am. So a min, at least i fɛn we dɛn chuz am bak. So dat nɔ kam as a surprise or like any shock to you, sir? Nɔ, nɔ, a misɛf bin de ɛkspɛkt dat. Se na so dɛn fɔ du. So yu gɛt ɛni opinion ɔ yu want fɔ gi ɛni sɔjɛshɔn ɔf udat yu tink se gɛt fɔ bi in running mate, sins i nɔ chuz running mate yet? Wɛl, yɛs. Lɛk am so, lɛk fɔ in running mate, i go fayn fɔ lɛ dɛn chuz uman. Being as dɛn de prich bɔt uman, uman empowerment ɛn dis, dat. Wi gɛt uman dɛn we, a min, dɛn wɔt di sɔlt. If lɛk Samura chuz lɛk a uman, a biliv se i go fayn fɔ di APC. So yu gɛt ɛni uman in mind? Wɛl, mi nɔ so no prominent uman dɛn naw as such, bɔt uman dɛn de, a biliv se uman dɛn de we, a min, we capable. So yu nɔ gɛt patikyula uman, bɔt yu go lɛk fɔ lɛ dɛn put uman? Yɛ, a go lɛk fɔ if dɛn chuz uman, i go fayn. I nɔ go bad. Oke, wɛl, dat na di vɔys ɔf Mr. Williams. Thank you, sir. Mi nem Sewu Sesay. O, yu kuk jɔlɔf rɛs, yu nɔ gi mi de. Yu kuk big fufu egen, yu nɔ gi yu mɔdɛnlɔ de. Wɛl, fambul dɛm, dis vidio de na wi YouTube ɛn Facebook pej if yu want fɔ wach am ɔl. Wɛl, fambul dɛm, as wi ɔl no, Dr. Samura Kamara na in na di running mate fɔ APC, na in na di presidential flag bearer fɔ APC. So i nɔ chuz yet in running mate. So udat gɛt fɔ bi in running mate? Una kin go na wi YouTube pej as wi gɛt a poll de we una go vot in una voices. Oke, fambul dɛm, una kin sɛn in una text messages na di nɔmba we de sho na di skrin, ɔ una kin go na wi social media platform ɛn sɛn una messages dɛm as wi rɛdi fɔ rid dɛm. So wi de go fɔ a short break ɛn kam bak. O, yu kuk jɔlɔf rɛs, yu nɔ gi mi de. Yu kuk big fufu egen, yu nɔ gi yu mɔdɛnlɔ de. Wɛlkɔm bak. Di program we yu de lisin to ɔ we yu de wach so na Salon Tɔk. As wi ɔl no, dis na March mɔnt, ɛn di Local Council Act se ɔl mayors ɛn chiapɔsin ɔ chiaman ɔ kansilɔ, dɛn ɔl fɔ lɛf ɔfis. Ɛn wi si dat as di former mayor of Freetown, Mayor Yvonne Aki-Sawyerr, bin lɛf ɔfis on the 28th of February. So, Amadu S. Bah, wetin yu tink concerning dat? Wɛl, to mi ɔndastandin, na an act actually, we na a Local Council, Local Government Act, na im mek da specification de at a particular area we se ɔl di mayors, district council chairmen ɛn councillors, dɛn bin sɔpoz fɔ vacate dɛn ɔfis as of the 1st of March, as wi ɔl bin si. Wɛl, fɔ lɛ Mayor Aki-Sawyerr dɔn lɛf di seat ivin bifo di de we dɛn bin dɔn stipulate se na da de dɛn fɔ lɛf, a tink na a very good thing. Bikɔs eventually, fɔ mi, wetin mi ɔndastand, di rule of law na sɔntin we wi ɔl gɛt fɔ rɛspɛkt. Ɛn a gladi based on the fact se nɔto sɔntin we insɛf ple pɔlitiks wit, yu no, kam awt na social media ɛn bigin de se, "Nɔ, a nɔ de kɔmɔt na ɔfis." Bikɔs wi dɔn de si dɛn tin dɛn de apin in wi political scenery na Salone, we sɔntɛm di ruling gɔvmɛnt go se na dis de na di act, ɛn dɛn di ɔda pɔsin go se nɔto dis. Wi dɔn si cases of dɛn kayn dɛn de. Although at an initial stage, we di ol tin bin arise, pipul dɛn bin de se, "O nɔ, na di rɔng tin. Di pipul dɛn sɔpoz fɔ lɛf ɔfis on the 7th." I think, is it the Rural District Council chairman, we na in the person of Kashor Roland Cole? Yɛs, Ward C. I actually bin lɛk kick up against that. A bin de lisin to am wan de na 98.1. I actually tɔk se i go want fɔ chalenj di decision. He was prompting fɔ go na Supreme Court fɔ lɛ dɛn go interpret di lɔ. Bɔt eventually, yu si se 70% of dɛn dɔn lɛf dɛn ɔfis. Although wi stil de yɛri cases of some we stil nɔ officially bin dɔn hand over it. Bɔt a nɔ tink se dan de dɔn bi much of a concern. Bɔt fɔ Madam Mayor Aki-Sawyerr, a tink i du in yon little bit na di siti. Ɛn if di tɛm kam we dɛn se dɛn fɔ lɛf ɔfis, a min, dɛn kam bak if dɛn disayd se dɛn want fɔ kam kɔntɛst bak fɔ di sem pozishɔn dɛn we dɛn bin dɔn de occupy. A min, if di pipul tink se dɛn fɔ ilɛkt dɛn, dɛn go ilɛkt dɛn bak. But it is a good thing we dɛn ɔna di wetin di act se ɛn dat dɛn dɔn lɛf ɔfis, ɛn a biliv se dɛn go dɔn kam naw in the political scenery, that is to play politics proper, that's if dɛn go want fɔ go bak. Yeah, so that's what I think about the whole, na dat de mi tink bɔt di ol mayor ɛn chiaman dɛn fɔ lɛf di ɔfis. Yeah. Wɛl, fambul dɛm, dat na Amadu S. Bah in yon tɔt. So, wi de go to di nɛks tin, ɛn fambul dɛm, una nɔ fɔgɛt fɔ sɛnd in una text messages dɛm na di nɔmba we de sho na di skrin, ɔ una kin sɛnd in una messages dɛm na wi social media platform fɔ mek wi go ebul yɛri una yon tɔt ɔ opinion. Mi we de tɔk to una, mi na Aminata Koroma, ɛn a de ya so wit Amadu S. Bah. Wi de go in for a short break ɛn kam bak. Banana na tray ɛn orange. Sage on the beat. Africa love. Africa love. Africa love. A kɔmɔt na West Africa, mi kɔntri na Salone, mi siti na Freetown, Brookfields, bɔbɔ a salute. Wi kin it rɛs wit an, sɛn ɛn dɔŋ wit difrɛn sɔs. Wi biliv in Gɔd, yɛs, bra, na Papa Gɔd wi trɔs. Uman dɛm gɛt trenin, wi man dɛm hardworking. Wi kin jɔyn an togɛda fɔ mek bɛtɛ tin apin. Grani kin de na gadin, de plant difrɛn plasas. Waka wit bare fut, na in an i ol in bak. Kasada tɔn gari, kasada tɔn fufu. Wi kin res wi an to Gɔd ɛn se, barika, gɛt we wi gɛt bɔku bɔku tin dɛn lɛk dayamɔn ɛn gold. Dry sizin di ples wam, ren sizin di ples kol. Bɔku man kin lɛk fɔ bade pan Bloody Mary ɔ Jolly. Na de bɔku man kin gɛt di chans fɔ mit yu. O, yu kuk jɔlɔf rɛs, yu nɔ gi mi de. Yu kuk big fufu egen, yu nɔ gi yu mɔdɛnlɔ de. Fambul dɛm, una wɛlkɔm egen to di program Salone Talk. Ɛn a de ya so wit Amadu S. Bah, mi yon nem na Aminata Koroma. So Amadu S. Bah, ilɛkshɔn de kick-start on May 23rd. Wetin na yu thought concerning that, ɛn wetin yu de rɛkɔmɛnd? Wɛl, wi ɔl ɔlrɛdi no se ilɛkshɔn tɛm na Salone nɔmali nɔto lɛk nɔmal tɛm dɛm. Na tɛm dɛm we wi gɛt fɔ si lots of tin dɛm go de unfold dɛnsɛf na wi kɔntri, ranging from violence, bikɔs dan de yu nɔ gɛt fɔ kɔnt am, yu nɔ gɛt fɔ deny se dan de nɔ gɛt fɔ apin. Of course, rallies dɛn gɛt fɔ apin. Of course, personal campaigns dɛn gɛt fɔ tek ples. Sɔntɛm wi gɛt fɔ gɛt presidential debates dɛn bak go apin dis ia. Di wan tin we mi go first of all want fɔ suggest to Sierra Leoneans is fɔ lɛ wi no se ilɛkshɔn na tɛm fɔ mek wi go pik di pipul dɛm we wi biliv se, ɔ di pɔsin we wi biliv se go ebul fɔ kam wit pipul dɛm we go rɔn di kɔntri in the interest of every Sierra Leonean. Nɔto tɛm fɔ fɛt, nɔto tɛm fɔ bigin de prich tribal and regional divide. Ɔl ɔf dɛn tin dɛm we mi tink se go actually put wi kɔntri biɛn. The role of the politicians dɛm during this election very great. In as much as dɛn want di votes of di pipul dɛm, dɛn gɛt fɔ also no se dɛn nid di pipul dɛm fɔ lid dɛm. Therefore, dɛn nɔ fɔ divayd di pipul dɛm based on tribe. Lɛk we wi ɔl dɔn ɔlrɛdi de si di tribal bigotries we dɛn de prich, most of them. In as much as wi kin ɔndastand dɛn plight, se sɔmtɛm we yu go na di interior, you have to talk to them in their own language. Bɔt yu, di politician, yu nɔ nid fɔ bi di pɔsin fɔ tɔk to dɛm in dat language. Yu kin gɛt an interpreter fɔ du dan de fɔ yu. Mebi lɛ wi bigin de si dɛn kayn tin dɛn de de apin, rather than a politician go, bikɔs yu tink se yu go na Mende layn, for instance, yu go bigin tɔk Mende de as you as the politician. I think there is a little bit of mixed feeling in that particular scenery de. Also, lɛk, i bad fɔ mek yu tɔk di trayb, bɔt yu want fɔ sho se nɔmɔ yu na a national pɔsin we yu kam, yu gɛt fɔ sav ɛvribɔdi in intrɛst. So preferably, if na mi, a go chuz sɔmbɔdi fɔ intaprit fɔ mi whatsoever we a go gɛt fɔ tɔk na Krio, ivin if a go na Mende layn. If a go na Temne layn, ivin if a sabi tɔk Temne. Bɔt fɔ lɛ di pipul dɛn nɔ fil se a de tray fɔ prich trayb, a nɔ go maynd fɔ lɛ mi de tɔk na Krio, dɛn lɛ sɔmbɔdi we dɛn dɔn yus to de tɔk di Temne to dɛm. A tink fɔ gɛt dɛn symbolic tin dɛn de fɔ de apin, fɔ sho di pipul dɛm se wi nɔ de on trayb. Another thing again is the area of how politicians dɛn de yuz yɔŋ pipul dɛm during this election period. Yu no, yɔŋ pipul dɛm, according to research, constitute 40 or over 40% of wi kɔntri in population. If yu imajin se yu gɛt da percentage de we mek ɔp a whole country population, yu de ɛkspɛkt dɛn yɔŋ pipul dɛn de fɔ bi very resourceful in ɛnitin we dɛn de du. And one of the time we yu want fɔ si se yɔŋ pipul dɛm de du very well, na during election process, because this is the time we dɛnsɛf dɛn vɔys fɔ be heard. This is also the time we dɛnsɛf go ebul mek dɛn yon contributions. As such, lɛ di politician dɛm nɔ yuz wi di yɔŋ pipul dɛm this time around for any form of violence. Bikɔs a tink se if yu se na da pat de nɔmɔ yu want fɔ yuz yɔŋ pipul dɛm, wi de luz di kɔntri in op, so to speak, bikɔs eventually i go kam to tɛm wi de gɛt brain drain. Imajin yu dɔn gi ɔl di yɔŋ man dɛm rɔm ɛn ɔl dis bad, yɛs, dɛn bad bad tin dɛm nɔmɔ we dɛn de gi yɔŋ man dɛm, just so that dɛn go go na strit. Having given them that, we yu go dɔn gi dɛm da tin de, yu dɔn kɔnsida di implications we dan de go gɛt on dɛm? Yu ɔndastand? So wi politicians dɛn nid fɔ pas da patikyula lɛvɛl de. Naw, dɛn fɔ tink se what they should do is engage di yɔŋ pipul dɛm, sɛl dɛm policies, mek dɛm no se yɔŋ pipul nɔ fɔ only vot fɔ dɛm based on bikɔs dɛn de kam gi dɛm drɔg ɔ based on se dɛn de kam gi dɛm mɔni. Ɔl dis tin dɛn nɔ augur wɛl fɔ wi democracy, to mi. So if wi want fɔ si a free and fair election, di politicians dɛn gɛt fɔ yuz di yut dɛn on the right path. That's just a suggestion we mi de mek to dɛn. Dɛn fɔ ebul fɔ yuz dɛn on the right path ɛn dɛn fɔ mek shɔ se dɛn nɔ influence dɛn into negative things. Rather, dɛn fɔ mek dɛn yɔŋ pipul ya so de part of the decision making. In fact, bifo politician de yuz dɛn, oke, una di yut dɛn, wetin una want fɔ si na mi manifesto? That is how they should be engaging di yut dɛn. Mi, na da we de mi tink. Other than yu jɔs wet fɔ di de fɔ kampen, yu kam bigin engage di yut dɛn. Engage di yut dɛn on what yu tink se dɛn go want fɔ si. Wetin na dɛn dire need? Yɔŋ pipul dɛn want wok. Yɔŋ pipul dɛn want fɔ be educated. Wi want fɔ si unlimited opportunities na dis kɔntri we nɔ gɛt fɔ dil wit connection and all that. So ɔl dɛn tin dɛn de, mi tink se go only yield dividend if wi bigin bil di platform naw during di political scenery we wi gɛt, whereby dɛn nɔ go yuz yɔŋ pipul dɛn pan bad. And also, during this time, di uman dɛn gɛt rol fɔ ple. Yes. During this election, bikɔs na dɛn na di mama dɛn, na dɛn na wi sista dɛn, na dɛn las, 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 if ɛnitin kam ɔp na dis kɔntri, dɛn vulnerable pas ɛnibɔdi. So dɛn fɔ gi dɛn a space during this election. Uman dɛn fɔ gɛt opportunity fɔ lɛ dɛn vɔys go be heard. Yɛs, ɛn Amadu, yu no se palimɛnt dɔn gi uman dɛn 30%. Yu no wetin dat de min? 30% fɔ lɛ dɛn go be involved in this election or any position na dis kɔntri. So, Amadu, wetin yu tink concerning that? As uman, yu no se wi na di mama. Yeah, wɛl, lɛk a bin de se rightly, on the part of government, a tink se dat na a very good thing. Fɔ lɛ palimɛnt dɔn pas a lɔ we go rɛkɔmɛnd se uman dɛn fɔ gɛt 30% quota in every spheres of life. So, to mi, dat de na a very good thing. Bɔt nɔto sɔntin nɔmɔ we dɛn dɔn put na pepa, ɛn dɛn we di implementation kam, i kam to prɔblɛm. Na policy, but the enforcement of that particular policy de naw, na in na di tin. Yu ɔndastand? Bikɔs wi dɔn de yɛri dis kray ya frɔm uman dɛn, nɔto tide. I mean, yu ivin gɛt uman grup dɛn we aks fɔ 50%. Oke, wɛl, if dɛn dɔn brek am dɔŋ to 30, bɔt is this particular 30% quota, wi go ebul fɔ si am? Congratulations to the ministry and the government fɔ dɔn fast track that particular act de fɔ de into law naw na wi kɔntri. But the implementation, wi go want fɔ si am bambam during this political time. Dis naw na di political party dɛn wi de chalenj. Yes. Yu ɔndastand? Because the law has been there now. Yes. So lɛ wi chalenj di political party dɛn naw. Ɔmɛni uman dɛn una rɛdi fɔ gi pozishɔn na una pati? Ɔmɛni uman una wish fɔ sɛn na palimɛnt? If di pati kam na pawa, ɔmɛni uman una plan fɔ apɔynt? Dat ɔl dɛn fɔ de kam wit naw during this election process. Yes, yes. Na di kwɛstyɔn dɛn dis we, lɛk, una uman dɛn we de kam kampen to una, na dat una fɔ de aks dɛn. Dɛn dɔn pas di lɔ. Lɛ wi si di list ɔf uman dɛn we yu plan fɔ kam put na pawa ɔ na pozishɔn tumara we yu kam na pawa. They all should do that. Naw dɛn fɔ de aks dɛn bɔt dɛn tin dɛn de. Yu ɔndastand? And as well, uman dɛnsɛf gɛt fɔ de kam awt fɔ political position, bikɔs i challenging a little bit fɔ gɛt uman dɛn fɔ de kam awt fɔ pozishɔn. A kin ɔndastand, bikɔs most time they've been marginalized, yu no, man dɛn kin tɛl ɔf dɛn, yu no, the tension in these political parties. Ivin sɔm man dɛn nɔ kin ebul fɔ sɔvayv am. So talk less of a woman fɔ sɔvayv am. So, but however, di uman dɛn nɔ gɛt fɔ se bikɔs ɔf dɛn tin dɛn de, dɛn nɔ fɔ kam awt fɔ political position in the various political parties dɛn usay dɛn de. Bikɔs mi, a de ɔlwez tɛl sɔmbɔdi dis. If yu nɔ mek yusɛf visible in any situation, yeah, if yu nɔ stand fɔ sɔntin, yu go fɔl fɔ ɛnitin. Yeah. So yu gɛt fɔ ɔlwez stand fɔ sɔntin. So as a woman, dɛn fɔ gɛt confidence, lɛ dɛn de kam awt, chalenj di man dɛn on the positive platter. Se, no, wi di uman dɛnsɛf, wi gɛt sɔntin fɔ ɔfa, and I think I want this, and if a gɛt am, na dis ɛn dis a go du. Lɛ dɛn nɔ de gi tumɔch ɛkskyuz nɔ fɔ kam into politics, bikɔs ɔl dis go bi pɔsibul if di uman dɛnsɛf kam on board politically fɔ kam tray fɔ de in top position. So, I mean, di GEWE Act, we na di Gender Equality and Women's Empowerment Act, a tink i 100% de in ples, bɔt lɛ di political party dɛn gi spes to di uman dɛn. They should give them opportunity. Dan de wi de aks dɛn fɔ du dat. Oke, fambul dɛm, dis na di program Salone Talk, we de kam to una layv frɔm TDN Africa Media. Wɛl, fambul dɛm, una nɔ fɔgɛt fɔ sɛnd in una tɛks mɛsej to di nɔmba we de sho na di skrin, ɔ una nɔ fɔgɛt fɔ sɛnd una mɛsej dɛm na wi soshal midia platfɔm, Facebook, YouTube, @TDNAfricaMedia. So, fambul dɛm, dis na Salone Talk. Oke, Amadu, yu no se di Electoral Commission dɔn pul prɛs rilis se dɛn de gi ID kad dɛm to pipul dɛm on the 17th of March. So, Amadu, wetin yu tink kɔnsanin dan de? Wɛl, na a laudable venture, ɛn a tink na gud tin we dɛn dɔn pul a prɛs rilis naw fɔ bigin de gi pipul dɛm ɔpdet se tɛm fɔ dat go stat on the 17th of this particular month ya so. I vɛri impɔtant fɔ lɛ pipul dɛm gɛt a clue on wetin gɛt fɔ apin bifo dɛn ivin gɛt to ilɛkshɔn. Yɛ. Ɛn da rispɔnsibiliti de akchuali de na ECSL dɛn an. So fɔ di kad wan, mi ɛn yu no se you cannot vote if yu nɔ gɛt yu voter's ID card. Yɛ. So it is obvious, mi a de pan mɔnitɔ da prosɛs de. A tink se on the 17th, mi go de na mi rɛjistri steshɔn, usay a bin rɛjista. So a go ebul grab mi yon voter's registration card wan tɛm, ɛn dɛn a go bigin de si wetin a go mek mi disishɔn fɔ vot ɔn. Yu ɔndastand? Bɔt i vɛri impɔtant fɔ lɛ pipul dɛm go awt de ɛn go gɛt dɛn voter's ID card, bikɔs na bay onli dat yu go ebul fɔ patisipet in this coming election. Yɛ. Ɛn dis ilɛkshɔn is crucial to wi ɔl. Wi ɔl nid fɔ mek wi vɔys dɛm be heard tru wi wan vot dɛn we wi gɛt fɔ go ebul. Indeed. Yɛ. Indeed. So, fambul dɛm, una lɛ wi go awt in nɔmbas fɔ go kɔlɛkt wi voter's ID card. So, fambul dɛm, una nɔ fɔgɛt egen fɔ sɛnd in una tɛks mɛsej to wi soshal midia platfɔm we na YouTube ɛn Facebook @TDNAfricaMedia. So, naw wi de go to di mɛdikal sɛktɔ. Yu no, gɛt wan kes usay lɛk di uman, dɛn ol am fɔ tif pikin na di Cottage Hospital, Amadu. So wetin yu tink kɔnsanin dat? As yu as a citizen, yu de si dɛn kayn tin dɛn ya so. Wɛl, to mi, na a very sad situation, ɛn dan de ɛkspoz di sikyɔriti na sɔm ɔf dɛn ɔspitul dɛn ya so. Ɛn a dɛfinitli want fɔ se dis nɔto di fɔs tɛm da kayn tin de de apin. Bikɔs frɔm di stori we mi gɛda, especially on dis mata ya so we wi de tɔk bɔt, dis uman pas di fɔs get, sɛkɔn get. Yɛ. Dɛn onli ebul fɔ apprehend am na di tɔd get. Seriously? That is to say, tin dɛn lɛk dis dɔn de apin. Dat na klia indikeshɔn se tin dɛn lɛk dis dɔn de apin. I jɔs bi se dis patikyula pikin ya so na a blessed child, yɛ, ɛn di pɔsin we bɔn am, i might be se na pɔsin we dɔn de pre fɔ gɛt pikin fɔ a lɔng tɛm, ɛn dɛn dis pɔsin ya so jɔs wan kam, bum, blo in yon opportunity at a particular time we Gɔd dɔn blɛs am. Bɔt lɛk a se rightly, dan de ɛkspoz wi sikyɔriti na dɛn ples dɛn ya. I'm telling you, Salone, wi de biɛn fɔs when it comes to security. Bikɔs nɔmba wan, pipul dɛn nɔ security sensitive. At a whole hospital lɛkɛ dan de nɔ ivin gɛt CCTV camera, so to speak. A huge hospital. Yu ɔndastand? CCTV camera nɔ de de. Dɛn aw pɔsin go jɔs kam, i go insay ɔspitul lɛk dat? Ɛn if yu go na da Ola During Hospital de, we fɔ bi one of the most secured hospitals, bikɔs na de, lɛk wi de se, na dɛn de dil wit di nɛks jɛnɛreshɔn. Ɔl dɛn smɔl smɔl pikin we dɛn de bɔn na da ɔspitul de. So da ɔspitul de fɔ bi one of the most secured hospital. Bifo yu de go insay de, yu fɔ gɛt a very good purpose way mek yu fɔ de go insay de. Yes. Yu fɔ. Na dis kɔntri nɔmɔ a de si se wi de tek dɛn tin dɛn de layt. Mama, wi nɔ travul yet, bɔt we wi de wach ovasi, ivin if yu de wach fim, yu de no se yu nɔ de go fɛn pɔsin nɔmɔ na ɔspitul jɔs lɛk dat. Yu de go de bes ɔn apɔyntmɛnt, ɛn na we di pɔsin want fɔ si yu, na in i go gɛt fɔ si yu. Nɔ, a min, we yu go na dɛn wi gɔvmɛnt ɔspitul dɛn, ɔl kayn jak ɛn jek, yu go si udat nɔ gɛt biznɛs, makit de sɛl oba yanda, dis, and all of these things de bɔyl dɔŋ arawnd wi neglijɛns on security matters. So wan tin we a go want fɔ rɛkɔmɛnd, dɛn gɛt fɔ intɛnsifay di sikyɔriti prɛzɛns na da patikyula ples de. Ɔlso, dɛn fɔ put in mɛzhɔ as to aw pipul dɛn de visit da patikyula ɔspitul de. Ɔlso, dɛn fɔ tray fɔ si aw dɛn de put dijital CCTV cameras. Dɛn fɔ tray fɔ put a digitalized security system na da patikyula ɔspitul de. Wi nid am na dis kɔntri. I vɛri impɔtant fɔ lɛ wi ɛlt sɛktɔ, ɛspɛshali di fasiliti dɛn, gɛt da patikyula stɔf de. Na dat sɔm ɔf mi go want fɔ sɔjɛst. Bɔt dan de ɛkspoz wi sikyɔriti sistɛm, ɛn dɛn i ɔlso alat wi fɔ intɛnsifay di sikyɔriti sistɛm na ɔl dɛn wi lokal ɔspitul dɛn. Ɛn Amadu, yu no, yu fɔ gɛt da simpati de, lɛk, yu na uman, ɛn as a woman, yu fɔ no, lɛk, da umbra, i dɔn gɛt da pikin fɔ, lɛk, 9 mɔnt. Yu no, da simpati de fɔ de fɔ yu kɔmpin uman. As yu de go fɔ go, yu fɔ no aw da uman de de fil. Wɛl, a nɔ go lɛk fɔ kɔmɛnt tumɔs ɔn di ledi we du di akshɔn. Bikɔs nɔmba wan, na alɛgeshɔn. No mata aw yu luk at am, dɛn kech am wit di pikin na di get, yɛs, bɔt na alɛgeshɔn se na tif i bin want tif di pikin. I lɛf to di invɛstigeshɔn we go kam awt naw fɔ pruv se indid na tif i bin want fɔ tif di pikin. Yu nɔ no in yon stori, wetin mek insɛf kam du dat. So a nɔ want fɔ ɛksplen di emotional part of it tumɔs, bikɔs jɔs dat, dan de, lɛk a se, i dɔn ɛkspoz wi sikyɔriti sistɛm na dɛn ɔspitul dɛn. Yu ɔndastand, ɛ? Ɛn naw lɛ di lɔ go ɔl awt fɔ pruv se dis uman bin akchuali want tif dis pikin, ɛn na dis rizin bin mek i bin want tif dis pikin. Di lɔ fɔ kam awt wit dat. Yɛ. Oke, fambul dɛn, dis na di program Salone Talk we de kam to una layv frɔm TDN Africa Media. Ɛn mi we de tɔk to una so, mi yon nem na Aminata Koroma, ɛn a de ya so wit Amadu S. Bah. So fambul dɛn, una nɔ fɔgɛt fɔ sɛn in una mɛsej dɛn na wi soshal midia platfɔm, Facebook ɛn YouTube @TDNAfricaMedia. Ɛn una nɔ fɔgɛt fɔ go na wi YouTube pej ɛn vot fɔ udat go bi Dr. Samura Kamara in rɔnin met. Yu no, wi de go fɔ a shɔt myuzik brek. Wi de kam bak. O, yu kuk jɔlɔf rɛs, yu nɔ gi mi de. Yu kuk big fufu egen, yu nɔ gi yu mɔdinlɔ de. O, yu kuk jɔlɔf rɛs, yu nɔ gi mi de. Yu kuk big fufu egen, yu nɔ gi yu mɔdinlɔ de. O, yu kuk jɔlɔf rɛs, yu nɔ gi mi de. Yu kuk big fufu egen, yu nɔ gi yu mɔdinlɔ de. yu kuk jɔlɔf rɛs, yu nɔ gi mi de. Yu kuk big fufu egen, yu nɔ gi yu mɔdɛnlɔ de. O yu kuk jɔlɔf rɛs, yu nɔ gi mi de. Yu kuk big fufu egen, yu nɔ gi yu mɔdɛnlɔ de. O yu kuk jɔlɔf rɛs, yu nɔ gi mi de. Yu kuk big fufu egen, yu nɔ gi yu mɔdɛnlɔ de. O yu kuk jɔlɔf rɛs, yu nɔ gi mi de. Yu kuk big fufu egen, yu nɔ gi yu mɔdɛnlɔ de. O yu kuk jɔlɔf rɛs, yu nɔ gi mi de. Yu kuk big fufu egen, yu nɔ gi yu mɔdɛnlɔ de. O yu kuk jɔlɔf rɛs, yu nɔ gi mi de. Yu kuk big fufu egen, yu nɔ gi yu mɔdɛnlɔ de. O yu kuk jɔlɔf rɛs, yu nɔ gi mi de. Yu kuk big fufu egen, yu nɔ gi yu mɔdɛnlɔ de. So, fambul dɛm, una wɛlkɔm egen to wi program Salon Tɔk. Mi we de tɔk to una so, mi yon nem na Aminata Koroma, ɛn a de ya so wit Amadu S. Bah. So, Amadu S. Bah, yu no, Dr. Samura Kamara nɔ chuz yet in running mate. As we all know, fɔ di SLPP, dɛn de yon in bin opin ɛn wi si in yon running mate. Bɔt fɔ Dr. Samura Kamara, yu si, lɛk, na social media, sɔm man de se i go bi Sheikh Mohammed Kamara, AKA Jagaban, ɔ, yu no, di former mayor of Freetown, Yvonne Aki-Sawyerr, ɔ, lɛ mi se, di wan we i bin de wit las ilɛkshɔn, we na Chernor Maju Bah, Cherry Coco. So, Amadu, Wetin yu tink concerning dat de? Wɛl, we yu aks mi wetin a tink concerning dat de, a mɛmba sɔntin nɔmɔ. Di nem dɛn we dɔn kam, dɛn bɔku. Seriously. If fɔ se nɔmɔ na wetin a tink, di nem dɛn we dɔn kam ɔp bɔku. Bɔt dan de de sho a picture of democracy. Se pipul dɛn de we interested in politics and for a very good reason. Ɛn na dat wi want. We i go luk lɛk, we pipul dɛn go se, oke, nɔ, lɛ dɛn gi dis pɔsin, lɛ dɛn gi dis pɔsin. I sho se kɔmpitishɔn de and you have people we rili want fɔ kam sav di kɔntri. Wi ɔl no se both on the side of the APC and that of the SLPP, di sole responsibility de na di flag bearer in an fɔ chuz udat i go want fɔ mek dɛn ɔlso rɔn di kɔntri. So, ɛn yu no, these things, i gɛt fɔ tek yu tɛm fɔ lɛ yu tink, i gɛt fɔ tek yu tɛm fɔ mek yu finalize yu yon disishɔn wit satin pipul dɛn bak. Bɔt Amadu, yu no, las ilɛkshɔn, wi si lɛk nɔto tin lɛk dan de apin. Lɛk wi si as dɛn chuz, di opposition APC chuz dɛn flag bearer, dɛn wi si lɛk i chuz in running mate da sem de de. So way? Oke, a tink se di chenj apin bikɔs APC actually gɛt a new constitution. Oke. Yɛs, na yanda di chenj apin. If mi ɛn yu no wɛl, di APC prior to this time or before this time, dɛn dɔn normally yuz fɔ du selection, whereby dɛn go pik udat go bi dis, dɛn pik udat go bi chiaman, dɛn pik udat, ɛvritin na by selection. Yɛs. But however, yu no se di National Reformation Council ɔ movement we dɛn bin sɛt ɔp na di APC, di NRM, dɛn bin kɔl fɔ chenj of that particular clause de. So for so many people, this is the first time APC as a party de gɛt an election. So wi de si naw di democracy aspect. Yeah, so the democratic aspect of APC finally pop up now. So wan tin we mek mi fil se dɛn nɔ pik running mate on the very day of that particular convention, because number one, there was going to be mixed feeling. Yu ɔndastand? If da man de bin jɔs du dan de. Secondly, tendency fɔ de fɔ lɛ division fɔ apin. Yɛs. Bikɔs i bin fɔ mek a disishɔn we sɔntɛm i nɔ fɔ satisfy ɔda pati mɛmba dɛn. And also, yu jɔs mek mention of the likes of Jagaban, the likes of Yvonne Aki-Sawyerr, and the likes of Chernor Maju Bah. We mi bin de wach di convention na tɛlivishɔn na os, a si a scenario whereby we tɛm rich afta we dɛn dɔn pik, we dɛn dɔn finally elect Dr. Samura Kamara as the flag bearer for the 2023 June election, ɛvribɔdi bigin de clamor fɔ dɛn yon proposed running mates naw. Jagaban in yon man dɛn naw bin de shek shek di Jagaban banner. We a bin de wach frɔm di TV, yu fɛn ɔt se da tension de create a scene. Chernor Maju Bah bin gɛt fɔ walk to the stage. Lɛk insɛf go naw, oke, pala de bak, yu nɔ pik mi. Yu no da kayn, yu no. A tɛl yu, if yu si, yɛs, yu kin si dat. Yeah, so we yu luk at ɔl dɛn tension dɛn de, yu go actually realize se di chances fɔ mek da man de bin fɔ dɔn pik in running mate yanda da de de, i bin very, very slim. Mi, a tɛl sɔmbɔdi, i se, "Nɔ, da pa de kam announce." A se, "Nɔ, i nɔ pɔsibul." A se, "If yu du am, prɔblɛm bin fɔ kɔmɔt." Bikɔs 80% of di man dɛn we lɛk Jagaban go wit, nɔto lɛk man dɛn we politically minded that much. Dɛn na, let's just say, politically enthusiastic young pipul dɛn we want fɔ rally around dis Jagaban man nɔmɔ bikɔs dɛn se i de gi dɛn mɔni. So imajin se dɛn bin fɔ go pik running mate yanda da de. Dɛn bin fɔ go haywire. Dɛn fɔ gɛt am twisted. So, lɛk, di environment nɔ bin yeah, dat, thank you. So to me, it is a good thing we Dr. Samura Kamara mek di disishɔn se mek wi ol ɔn to dis fɔs. Wi go kam to am leta. So, I mean, names dɛn dɔn pop up. A dɔn ivin yɛri Madam Diana Kono Manyi nem tu. Yeah. A dɔn yɛri am. So yu si, so yu no, it's like na lɛk wetin di Local Act se we dɛn dɔn gi uman dɛn 30%. So lɛk dɛn de tray fɔ involve. A nɔ no if na dan de dɛn want we yu no se pipul dɛn de tɔk bɔt Mayor Yvonne Aki-Sawyerr, fɔma, yu no, dɛn de tɔk so, se sins in na uman, na in nɔmɔ dɛn de si bifo frɔnt. So a nɔ no nɔmɔ if na in mek dɛn kam wit da uman de, dɛn de mɛnshɔn in nem. Yu no, wɛl, lɛk a se, pɔlitiks na Salon, i gɛt in yon we. Bɔt wi de tray, wi stil de praktis a very fragile democracy, whereby, lɛk, wi stil de praktis fɔ de lɛk aw wayt pipul dɛn de du dɛn yon. Yɛ. Bɔt wi stil de krip ɔn dan de smɔl smɔl. Bɔt improvemɛnt dɔn de smɔl smɔl, bikɔs tɛm dɛn bin de, yu nɔ de ivin tɔk bɔt uman fɔ political position na dis kɔntri. Seriously. So mi, lɛk mi, it brings joy to me fɔ si se dɛn de tɔk bɔt uman dɛn naw fɔ da pozishɔn. So di nɛks tin we wi go yɛri naw, dis wan ol kɔntri go de baranta se na uman prɛsidɛnt wi want naw. Indeed. Yu ɔndastand? Dis wan ol kɔntri go de tek da stand de. So na gud tin. Na a very, very good thing. Wɛl, mi, a nɔ no dɛn political technique. If na bikɔs ɔf di GWI Act we dis gɔvmɛnt dɔn pas, yɛ, na in mek dɛn go want fɔ apɔynt a female candidate. Bɔt whosoever we Dr. Samura go gɛt fɔ apɔynt, go gɛt fɔ bi sɔmbɔdi we go kam wit addition to di votes we i ɔlrɛdi bin dɔn gɛt. Dat na sɔntin we wi nɔ gɛt fɔ fɔgɛt bak. So i lɛf to am. I mean, it's a good thing we i put in thinking cap on. And I'm sure wi de wet fɔ di de we dɛn go finally let the cat out of the bag. Yeah, this is politics. Na pɔlitiks biznɛs. Indeed. Indeed. So fambul dɛm, una nɔ fɔgɛt fɔ sɛn in una mɛsej dɛm to wi social media platform, YouTube, Facebook, @TDN Africa Media. Dis na Salon Talk. Amadu, wi kam egen to, lɛk, di PR system. So, wetin na yu yon thought bɔt di PR system? As yu no, Sierra Leonean dɛn, plɛnti pipul dɛn we de si, dɛn nɔ gɛt an idea of the PR system. Wɛl, di proportional representation system of election, a biliv se na in wi gɛt fɔ yuz kam June. It's clear bikɔs di kɔt bin dɔn rul ɔn dan de. However, a tink se di nɔmba ɔf pipul dɛm we gɛt a clue on how this proportional representation de go, very minimal. And therefore, wi gɛt fɔ tray fɔ si aw bɛst fɔ ɛdyuket pipul dɛm. So di ECSL gɛt a great role fɔ ple, wɛl, fɔ sensitize pipul dɛm on this. Di ECSL dɔn stat dan de bikɔs wi si pikchɔ dɛm, lɛk na Bo, na de dɛn go du di sensitization. Bɔt lɛk a si se, lɛ mi se, dɛn nid fɔ kam na Salon mɔ. Dɛn we a de se na Freetown, bikɔs pipul dɛm na Freetown, dɛn bɔku nɔ gɛt aydia. Dɛn de tink, sɔm de gɛt difrɛn difrɛn tinkin, definition of in yon PR system. Yeah, yu no? Yɛs, dat na bikɔs mɔch ɛdyukeshɔn nɔ dɔn apin yet arawnd dat. Yu si, Salon, di wan prɔblɛm we mi biliv se wi gɛt na di fakt se wi lida dɛm, dɛn nɔ de gi di pipul dɛm prɔpa ɛdyukeshɔn ɔn satin tin dɛm we dɛn want fɔ du bifo dɛn de ivin go abawt fɔ du am. Yu ɔndastand? Di rol fɔ re-ɛdyuket pipul dɛm na dis kɔntri very great. Dis tin bitwin mi ɛn yu tu, we wi de tɔk bɔt PR, I beg your pardon, na sɔntin we a go tɛl yu se pipul dɛm ivin we go skul, dɛn cannot explain am wɛl. Dɛn nɔ ebul fɔ ɔndastand am wɛl. So yu de fɛn ɔt se di kɔntri rili gɛt tin dɛm we fɔ ebul fɔ re-ɛdyuket pipul dɛm ɔn. Yu gɛt pipul dɛm we dɔn du, how to call it, we dɛn rid gɔvmɛnt, so to speak. We dɛn rid gɔvmɛnt. Yu ɔndastand? Bɔt dɛn nɔ go ebul tɛl yu mɔch bɔt proportional representation. So naw di bɔl de na ECSL dɛn kɔt. Wetin dɛn fɔ du, dɛn fɔ mek shɔ se dɛn ɛdyuket di wan ol kɔntri ɔn dis PR sistɛm. Ɛn fɔ naw, mi go rɛkɔmɛnd se dɛn rili, rili, rili fokɔs ɔn dat. So dat tumara, di pɔlitishan dɛn nɔ go yuz dan de fɔ kriet mayhem na di kɔntri. Bikɔs if di pipul nɔ ɔndastand wetin una gɛt fɔ kam du, imajin se dɛn se na bay di vot dɛn gɛt fɔ disayd ɔn us pati gɛt fɔ win am. If di pipul dɛn nɔ gɛt da ɔndastandin, ɛn dɛn de fil se nɔ, na bay da nɔmal pɔpyula vot we dɛn kin de gi. Bikɔs Plɛnti pipul dɛn, wi gɛt plɛnti, plɛnti pipul dɛn we de tink se if yu vot, lɛ mi se fɔ ɛgzampul, yu vot fɔ dis APC, lɛ wi tek fɔ ɛgzampul APC. Yu vot fɔ mayor ɔnda APC, dɛn yu nɔ go ebul egen fɔ vot fɔ prɛsidɛnt ɔnda APC. So sɔm man de tink se na so di PR de wok. Dɛn se if yu vot fɔ mayor ɔnda APC, if yu nɔ wan vot fɔ prɛsidɛnt bay APC, fɔ vot fɔ SLPP. So sɔm man dɔn ivin fred sɛf se mi, if mi go vot fɔ, bɔt mi na vays prɛsidɛnt, ɔ lɛ mi se mi na mayor a wan vot fɔ ɔnda APC. Bɔt a nɔ go vot fɔ di prɛsidɛnt fɔ APC. So a wan go vot fɔ SLPP prɛsidɛnt. Bɔt dɛn se nɔ, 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 di PR sistɛm in de. Dat, frɔm wetin yu de se, dat na wetin sɔm pipul biliv se na in na di PR sistɛm. Yɛs, yɛs, yɛs. And of course, na in mek a de se, ECSL, we rispɔnsibul fɔ ilɛkshɔn biznɛs na dis kɔntri, actually nid fɔ kam awt to pipul dɛn, spɛl awt dɛn tin dɛn ya so klia, brek am dɔŋ fɔ da mami we de na makit, bikɔs sɔm ɔf dɛn sensitization ya we dɛn kin de du bak, na wan smɔl rum dɛn de go gɛda tu, tri pipul dɛn nɔmɔ, dɛn du wɔkshɔp. Di mɛsej nɔ de go dɔŋ to di akchual pipul dɛn we sɔpoz fɔ gɛt di mɛsej. So ECSL gɛt fɔ no wetin dɛn de du, redio dɛn de, tɛlivishɔn program dɛn de, dɛn fɔ engage jɔnalist dɛn. Yu ɔndastand? These are the things we dɛn fɔ du. Nɔto fɔ jɔs ɔganayz dɛn over-bloated, budgeted workshops dɛn. Dɛn fɔ no aw se ɛdyukeshɔn program na fɔ lɛ at least di lowest pɔsin dɔŋ yanda. Bikɔs dɛn gɛt rayt fɔ vot, dɛn fɔ ɔndastand on which system dɛn fɔ vot, ɛn dɛn fɔ no aw da sistɛm de de go. Indeed. Yu ɔndastand, ɛ? So, a tink dɛn se wi gɛt a poll. Wi gɛt a poll na TDN ya. Yɛs. So on that, lɛ di pipul dɛn vot. Udat dɛn tink se go bi Dr. Samura Kamara in running mate. Yeah. On the YouTube channel, the TDN YouTube channel. Channel, yeah. So, fambul dɛn, una nɔ fɔgɛt, dis na di program Salon Talk, we de kam to una layv frɔm TDN Africa Media. Mi we de tɔk to una so, mi yon nem na Aminata Koroma. Ɛn a de ya so wit Amadu Esba fɔ diskɔs on the politics matters. So, fambul dɛn, wi de kɔt dɔŋ di kɔtin as di program de kam to an end. So, Amadu Esba, tɛnki, tɛnki fɔ we yu dɔn tɔk on dɛn matters dɛn ya so, dɛn issues dɛn ya so, ɛn wi gladi we wi gɛt yu na di studio tide. So, fambul dɛn, wi gɛt difrɛn difrɛn program dɛn we TDN Africa Media de du. So una stay tuned and stay glued to TDN Africa Media. Ɛn una nɔ fɔgɛt fɔ vot fɔ di running mate of Dr. Samura Kamara na wi YouTube page at TDN Africa Media. Wi de se tata ɛn bay. Yeah, yu no. O, yu kuk jɔlɔf rɛs, yu nɔ gi mi de. Yu kuk big fufu egen, yu nɔ gi yu mɔdɛnlɔ de. O, yu kuk jɔlɔf rɛs, yu nɔ gi mi de. Yu kuk big fufu egen, yu nɔ gi yu mɔdɛnlɔ de.